¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a un video más. El día de hoy tenemos una FT150 GTS que presenta un ruido en el motor. Vamos a arrancar un poquito para que lo escuchen. Lo que presentimos es que es una varilla rota o un balancín, como se llama, totalmente descalibrado, que no creo que se pueda descalibrar tanto, pero pues vamos a proceder a desarmar, y ya desarmando pues ya vemos qué es lo que tiene. A ver, no se ven sueltos los balancines, entonces a ver, vamos a arrancarla. Bueno, ya desarmamos, quitamos la cabeza y chequen esto nada más, a ver si se alcanza a ver. Chequen cómo se mueve el pistón. No se alcanza a ver. Chequen esto. De ahí viene el ruido. Bueno, vamos a quitar el cilindro. Quítalo, Pino. Ajá. Chequen nada más. Esta no me había tocado, Chequen cómo viene ese pistón. Chequen nada más. Esa sí no me había tocado. Increíblemente así estaba funcionando la moto. Esta es la camisa donde estuvo pues está rayada. Increíblemente venía funcionando la motocicleta. El dueño dice que así la ha traído 2 días trabajando. No me había tocado. La verdad es que esta es la primera vez que me toca que se quiebre de aquí del faldón el pistón y que así lo traigan funcionando. No trae aceite la moto, trae seco, entonces por eso no echa humo. Lo más probable es que anduvo echando humo y quemando aceite, y ya que dejó de tener aceite pues ocurrió esto. Y pues la otra es que hay que desarmar el motor para sacar esas piezas de metal del pistón que están ahí. Ya bajamos el motor, lo estamos limpiando y lo estamos desarmando. Se nota que los cambios de aceite no eran muy seguidos, pero sí tenemos que asegurarnos de sacar todos los fragmentos del pistón. Hasta el momento pues ya hemos encontrado bastantes, pero sí hay que recolectar todos. Aquí encontramos más fragmentos en esta parte de aquí. Ahí tenemos más aquí. Entonces vamos a terminar de limpiar y después vamos a armar ya que esté limpio el motor. Ya tenemos el motor armado nuevamente. Lo lavamos, pero la verdad es que sí estaba muy sucio y no se alcanza a limpiar por completo. Ya lo checamos, no tiene. Entonces pues ya lo armamos nuevamente, sacamos todos los fragmentos, pusimos aceite nuevo y pues al parecer pues solamente falta asiento, escape y algunas cosillas, pero esta chamba pues ya se acabó. Eso fue todo por el video de hoy. No olviden suscribirse, dejar un comentario y si les gustó el contenido pues darle un like, y nos vemos en el próximo video.